Oke, kemarin ada yang request campurin hiena sama burung gagak. Oke, langsung aja kita campurin hiena sama burung gagak ya. Aku nggak tahu hiena tuh binatang apa. Oke, kita gabungin, coba jadi apa? Apa? Oh, Crowena. Oke, rare ya. Oke, tapi tetap kita simpen ya. Oke, next apa ya? Oke, lumayan.